Oke teman-teman, balik lagi bersama saya Likenzo di channel YouTube saya Liong Motovlog. Gas, yoi. Gimana kabar kalian? Semoga kalian baik-baik saja ya. Oke, jadi hari ini saya mau cek sound knalpot sesuai judul WRX GB6 MP1 di All New R15 V3 teman-teman. Ini saya pakai silincernya doang, leherannya custom Purbalingga Blue Moon ya. Ya buat penampilan juga, ya buat irit budget juga. Knalpot juga silincernya saya beli second ya, nggak baru. Kalau untuk performa ya, performa atau tarikan atas bawah itu masuk banget kalau WRX, beda sama merek sebelah. Ya GB6 MP1 itu kan ya tipsor ya, jadi bacot. Kalau ini saya yang full saringan ya, enggak setengah saringan. Kalau setengah saringan itu lebih bacot banget dari yang ini. Oke, langsung aja, gak lama-lama lagi kita tes teman-teman. RPM bawah kurang lebih seperti ini, teman-teman ya. Kita coba RPM setengah. Gacor cuy. Oke, kita coba gas sampai limit teman-teman ya. Anjay. Ya nggak pecah ya, nggak kayak merek sebelah. Kalau ini nggak pecah asli, walaupun keras tapi nggak pecah teman-teman. Kita coba sekali lagi. Ini saya sambil tes desibel ya, ukuran desibel knalpot. Ya igore coy. Kurang lebih seperti itu, saya nggak berani gas sampai pol ya. Karena suaranya keras banget. Jadi saya lagi di kota lah, di pemukiman desa, nggak enak banget kan. Kalau dilihatin tangga atau disamperin tangga itu kan bisa bahaya.
Oke, jadi kurang lebih seperti itu ya suaranya. Ya, kalau keras itu dia nggak pecah teman-teman, malah tambah nyaring gitu bunyinya, nggak pecah. Ya, saya rekomendasikan kalian pakai knalpot yang original teman-teman ya. Ya, intinya original, original tapi lokal ya, lokal tapi original. Timbang pakai impor tapi KW gitu. Oke, jadi seperti itu aja ya, kurang lebihnya. Next video bakal ada video yang terbaru-baru. Jadi buat kalian jangan lupa like, comment, dan subscribe ya. Thank you.